K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Kixye ajwi' reheb': Wi junaq eere laa'ex wank jun ramiiw ut taawulaq ta rik'in tuqtu q'oqyink chi xyeeb'al: «Wamiiw, injalaq oxib'aq aawa, xb'aan naq jun wamiiw li wank chiru xb'e xol'okaq wik'in ut maak'a' k'aru tinsi re». Ut a'an taachaq'oq chaq sa' li kab'l ut tixye: «Minaach'i'ch'i'i, ak tz'aptz'o li kab'l, ak xinyoklaak wochb'eeneb' linkok'al; moko tinruuq ta tinwakliiq chi xk'eeb'al aawe». Ninye eere: ink'a' taawakliiq chi xk'eeb'al re rik'in naq ramiiw, taawakliiq b'an rik'in naq tixkanab' xch'i'ch'i'inkil, ut tixk'e re jo'nimal taaraj ru. Jo'kan naq ninye eere: chextz'aamanq ut k'eek'ooq eere, chexsik'oq ut teetaw, chexb'oqoq chire li kab'l ut tehe'q cheru. Xb'aan naq chixjunil li natz'aamank nak'uluk, li nasik'ok natawok, ut li nab'oqok chire kab'l natehe'k chiru. Ma wank tab'i' junaq yuwa'b'ej sa' eeyanq, wi li ralal tixpatz' junaq xkar, tixk'e raj junaq k'anti' cho'q reeqaj li kar? Ut wi tixpatz' junaq xmol, ma aj xook' tab'i' tixk'e re? Jo'kan utan, wi laa'ex li moko chaab'ilex ta nekenaw xk'eeb'al li chaab'il simaatan reheb' leeralal eek'ajol, ma toja' ta chik li choxahil Yuwa'b'ej ink'a' tixk'e li Santil Musiq'ej reheb' li te'xtz'aama chiru? Raatin li Qaawa'. Kapag at